Nuussuup timersortarfeeqaaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna tassa aallartilluinnalerparput, uku anguterpaat nikorfasut tassaapput unammeriaatsimi airplanemi timmisartuusaarnermi unamminissaminnut unammersuarnermi aqutsisuusumit Alfred Lindenhanimit nassuiaanneqartut. Tassa angutit inersimasut kisimik tassani unammeriaatsimi unammissapput. Taava tassa periuserineqartussaq pillugu Alfred Lindenhan taaka nassuiaavoq, aamma aalajangersimaqqissaartumik pissuseqartoqartussaagami. Maassannguaq tassa timip inissisimanissaa allallu eqqarsaatigalugit qanoqqissaaruna dommerip aatsaaginnaq imaluunniit aqutsisuusup nassuiaakkai. Tassa timersortartoq timmisartoq ilaarlugu natermut inississooq tallini siaarlugit. Tamakkiisumik siaarnagit peqingatilaannguarlugit annerpaamik 45 grader tungaanut peqilaarsinnaallugit ilummut aamma silammut anillangatilaarsinnaapput tallit, tuiasa imaluunniit qanormaa manna, sakiaa. Sakiaata nalaatungaani assai inissisimaniartussaapput tigumminnittussat assaasa qanormaa una taasarpaat. Itummap nalaa assaa Suu, tassa itummap nalaa passia anguallaarnagu tamaani tigumminnittussaammat illuttut. Taava isigaasa nalaani aamma peqittarfiata qulinnguani isigaata inuaasa nalaatunginnguani, qanormaa, qitequtaasannguamik tigumminnittoqartussaagami. Taava timersortartoq unammilertoq nammineerluni piareersartussaavoq. Taava piareeruni kivitsittussaavoq. Kivitsereerunilu ungasinneqqisaattumik ingerlasussaallutik. Tassa ungasinnerpaaq imaluunniit sekundilersortussaapput kisianni ingerlallutik. Aap. Ja. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut pingasut unammissutigineqalerput. Angutit inersimasut unammissapput, taakku saniatigut angutit inuusuttut 2006-iminngaanniit toortut ilanngullugu inunngortuusut. Taavalu angutit utoqqasaat aamma misiliinissaminnut periarfissaqarput unamminermik aamma taallugu. Tassa taakku ukioqqortussutsit assigiinngitsut pingasut. Ja. Takusaqarfigissavagut. Taava tassa tulleriinnerat kalerriutigineqassagunarsivoq. Ukua pissangatigineqarnerpaasartut qularnanngilaq angutit inersimasut taakku kingulliunneqarumaarput. Pissanganartorujussuuvoq, tassa Tito Wille Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Tassani unammeriaatsimi pikkorittorujussuuvoq imaluunniit timaata sananeqaataa nukiilu tassunga aamma tulluartorujussuusarami ilaa nukittungaluit aamma timip sananeqaataa peqqutaaqataangaatsiartarami taamaattumik taanna Titup pikkoriffigisorujussuuaa taamatuttaarlu aamma Steffen Knudsen aammalu Andreas Johansen tassani unammeriaatsimi aamma ungasiartumut akiartissinnaasarput. Kisianni tassa timip inissisimannga allanngoriartulerpat, taava taannartaa aamma nassuiaqqaalaartugukku taama kivitsippoq taavalu ingerlapput imaluunniit ingerlanissaat angumerissagunikku. Suu. Tassami, suu, ilai kivitsitsiaannarlutik, tassa ilineqaqqittarput. Suu. Kisianni tassa kivissimaneqarnerup nalaani taamatut timip inissisimanngaanniit qanoq allanngorpat taava unitsinneqassasoq. Tassa siullermik uani dommeriusup imaluunniit naliliisartup aqutsisuata nassuiaanermini qangattarnermini ilusaa tassa taanna aallaaviusussaavoq. Taava nulut, tuiit, ikusiit, seeqqut allalluunniit pissusissamisut inissisimagunnaalerpata, mianersoqqussummik tunisinani unitsittussaavaa unammisoq. Unammisoq sanileqartussaavoq sungiusaasuminik imaluunniit sungiusaqatigisartagaminik tatigisaminik saniinik ilagisaqartarpoq. Taava aqutsisuunerup mianersoqqussummik tuninagu unitsinnginnerani chanceqaminersinnaasarpoq arlaannik aaqqitassaqartoq saniliata malugigunik oqarfigissavaa nulut qummukalerpoq imaluunniit arlaat taanna aaqqinnissaanut periarfissinneqartarpoq ingiaqataanit. Kisianni dommeriunerup tassa aaqqissinnaanera iluatsinngitsoorpoq unitsissinnaavaa. Tassalu aajuku aallartilerput. Suu, angutit inuusuttut. Inutsiaq Rosing. Soorlu aallartippasittoq. Aap, Inutsiaq Rosing siulliulluni periartussanngorpoq. Taassuma saniatigut sekundilersuut ingerlassaaq. Suu. Akiartissaaq. Aajukuna piffissalersuisoq. Pallungajalluni officialimik allagartalimmik kiateqarpoq. Suu, taakku marluk, ikinnerpaamik marluusarput, pingasulluunniit piffissalersuisoq. Taava iluminni sekundi minutsiluunniit ingerlanneqartoq. Imminnut anerma ataqatigiissassavaat. Aap. Eqqornerpaarlu pingasuunerminni missingersuut pitsaanerpaat nalusarlugu. 2006-imiikkoortut ilanngullugit inuusuttut unammineranni Inutsiaq Rosing Nuumminngaanneersoq. Tassa kivitsippoq. Ajunngivissumik aamma kivinnera ajunngivippoq. Isigaa qummoornerusussaaq. Kisianni qangattarluartupilussuuvoq. Aap. Tallinut sakkortuvoq taanna. Suu. Aammalu sakissap nukiinut taamaattumik Inutsiap. Soorlu kingullermi AWG-mi aamma una dommereqataasunnguarput Inuuteq. Aap. Airplanernermini piareersimavallaarnani kivitsikkami. Taava qanoq iliallannermini tuianittoq nukiit sunerput. Aap. Annerujussuarluni seqqorpalukkami. Tassa mianernartupilussuugami. Inutsiaq kivinneqarmat aatsaaginnaq aamma isigai timaaninngaanniit atsinnerulaaramik. Aap. Taanna Alfred Lindenhanip eqqaasitsissutaa tassa ukua kivissimanera portoqatigiittussaagami. Ila, aap, sakissat isikkallu taakku aamma portoqatigiinniartussaagamik. Suu. Taava maannakkut aajuna Mads Thomassen. Ikerasak. Ikerasak. Taakku inuusuttunnguit una AWG-mi angutit inersimasut kisimik unammissutigisarpaat. Aap. Kisianni uagut nunatsinni unammersuarnermi inuusuttut inersimasunngortussat taavalu utoqqasaat periarfissippavut aamma taamatut unammeqataanissaannut. Qasiap ingiaqatigissamaarpaa aajuna. Suu. Qasiaq Lange. Aap. Ikerasammiut sungiusaaqataasuat. Mads Thomassen. Tassa ukioq manna Arctic Winter Gameseqartoq, ukioq kingulleq Arctic Winter Games, ukioq manna kivippaat, kivippoq. Taliani peqingavallaarluni aaqqinngitsooramiuk periarfissilaaraluaramiuk. Aap. Peqingavallaartut malugigamiuk. Tassa aqutsisuuvoq Alfred Lindenhann, tassa Alfred aamma nammineq unammeriaatsinnik nalilersuinermi aamma misilittaartuupilussuuvoq Arctic Winter Gamesimi aamma allaat aappaagumut qaaqqusaaqarnikuuvoq. Dommeriueriartoqqusaalluni. Suu. Ilisimasaqarfigilluarpai ukua nalilersukkani. Taamaappoq. Tassa pissanganalaaginnarpoq Inutsiakkut Maasilu qanoq nikingatigisimassanersut. Ila. Aajuna tulliuttoq Lars Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa Arctic Winter Gameseqartoq una kingullermi rekordilisoqarpoq sekundilersuinermi. Siornatigut Tittup rekordi paarigamiuk, aap, 2016-imi. Titus Wille, Tittu Wille, ja, Nunatsinninngaanneersoq. Taassuma rekordi paarigamiuk ukiut arfineq-marluk. Taava ukioq manna anguneqarpoq. Aap. Lars Jeremiassen. Nuumminngaanneersoq. Lars siornatigut Uummannaq sunnerlugu unammeqataasarpoq. Tunuani aamma nakkutilliisoqarpoq, soorlu takusinnaasarput Kim Rosing tunuaninngaanniit nakkutiginnippoq. Taava saavaniit Alfred saneraaniittut uku dommerit minutsilersuutigalutik aamma nakkutiginnipput. Isit arlallit tassa uani nakkutilliisuupput. Isit akisussaanerpaalluni Alfred. Lars Jeremiassen kivinneqarpoq. Tassa. Ima inissisimallua. Suu. Kisianni peqikkiartulaarpoq. Suu. Peqikkiartorpoq. Aap. Suu. Isit kisianni qangattarpoq. Suu, assa. Suu. Timimik sakkortuugami. Suu. Kissassalluarsimanngikkaanni aamma tassa taanna ulorianarsinnaasoq. Aap, sakissat nukiit taanna sakkortusinnaagami. Aqaguaniunngitsoq imaallaat aqaguagukkut. Ila. Sanneqqanartua takkussinnaalluni. Ila. Taava tulliuttoq. Danny Clausen imaluunniit. Qaqortormiut. Immaqa ilaqqinnera uagut malinnaanngitsoorunartugut. Aap. Kisianni allattorsimaffia kingusinnerusukkut. Nikeriataarsinnaasarami. Suu. Suu. Tassa kivinneqarnera atortussaassappat tallit taakkua tassa siaanganerata tassa tassani allanngorani. Taamaassooq. Suu. Tassa tigumminersorpaat. Suu. Maannamut takinersaq. Suu. Sivisunersarlu. Taava kina maannakkut. Nuumminngaanniit inuusuttunnguit arlaat ilanngussimarpasipput. Ullaatungaa listi allanngortilaarsimagunaramikku. Aap. Joo. Kisianni Nuummiut. Aamma una kivitseqataalersoq Aqqalu. Aap. Niels Benjaminsen aamma ukiorpaalukasiit naliliisartooqataavoq. Taamaappoq. Deni Jensen aamma landstræneriunikuuvoq ilaa. Aap. Inuttaa piareertutut nalunaarpat kiartut kivissavaat. Santali allanngoriartorput. Suu. Tassa aamma ingerlaannaq Alfred Lindenhanip unitsippaa. Suu. Tassa aamma maluginiagassaq sungiusagassaagami aamma una. Aap. Isigiinnarlugu ajornerpasinngitsupilussuugami misilierusunnarluni kisianni sungiusarsimanngikkaanni teknikkitaa ilikkarsimanngikkaanni ajornakusoortupilussuuvoq. Aap. Taava tassa Soorluuna inuusuttut naammassisuut. Suu, inuusuttortaat tamakkerpasipput. Angutit utoqqasaartai immaqa piareersamisaartigaarput takusinnaallugu. Allat tungaataat takujumalaartussaassuarput. Suu. Tulleriinnerat takussagatsigu. Angutit utoqqasaat tullinnguutissapput. Utoqqasaartannguit soorlu missingersiorsinnaassagipput. Tassa aatsaaginnaq angutit inuusuttuaqqat unammineranniit angusat erniinnannguaq aggiutissavaat, dommerit aamma isini tarlalinnik misissorneqaqqaalaartussaagamik uku angusat, taamaattumik maannakkut aggiuppaat aajukua taagorsinnaavagut. Tassa taakkunani ajugaasuuvoq Kasper. Kasper. Qaqortuminngaanneersoq. Aap. Taava nummer 2-nngorpoq. Mads Thomassen, aana. Inutsiaq. Inutsiaq Rosing. Rosing. Nuumminngaanneersoq. Nummer 3-nngorpoq Lars Jeremiassen, Nuumminngaanneersoq. Taava nummer 4-aalluni Qillaq Lynge Rosing, aatsaannguaq kingulleq takusarput. Taavalu Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq nummer 5-nngorluni. Qujanaq. Qujanaq. Dommerit qujanartumik angusat allassimaffiat aggiukkamiuk. Ilumut. Ila aamma uani periarfissaasinnaasarami ilaannikkut ilaasussaareertut akornanni arlaanni krydsertuinermi ilanngunnermi kukkuluttortoqarsimappat imaluunniit arlaanni ippassaammat, ippassaq ilasoqassappat imaluunniit ilaasoqarunnaassappat nalunaartoqarsinnaasarami, taamaammat listi ilaannikkut allanngoriataarsinnaasarpoq. Hugo Thomsen, massakkut Ilulissaninngaanneersoq, periartussanngorpoq. Tassa aamma uani unammissutini utoqqasaat immikkut, qanoruna, unammisalernerat ukiuni kingullerni aamma aatsaat eqqukkatsigu. Aap. Soorlu amerliartuaarusaartut utoqqasaat ilaasartut. Aap. Aamma nuannequtigilluinnarpaa. Hugo Thomsen takivitsippoq. Suu. Piffissaq allanneqareerpoq, taaka piffissamik nakkutilliisut pingasuusut. Suu. Piffissaq atorsimasaa allareerpaat. Hugo pereermat Niels Henrik Andersen Nuumminngaanneersoq tulliuttussaassaaq. Suu. Tassa uku utoqqasaanni immikkut unammisitsisalernikuuvugut utoqqasaannguarlutik inuusukaarsuarnik unammigaangamik nikingasarnermut. Aap. Taavalu utoqqasaat ilaanissaminnut tunuarteraluttuinnarnera pillugu utoqqasaat immikkut unammisitsisalernikuuvugut. Niels Henrik Andersen siornatigut nunatsinnut kittuneqqusaannermi unammeqataasarnikuuvoq timigissartarfimmi nalunaaqutaq akunnerpassui Niels Henriup atornikuuai. Joo. Kivittaallaqqittorujussuussaaq suli. Atuut takussavarput Airplane. Taanna qanoq inissiffigiumaarneraa. Taamaappoq. Aamma pikkoriffiisa ilagigamikku Airplane. Teknikkitaa ilikkarnikuusimagamiuk ukioqqortusiartoraluarluni soorlu katappiarsinnaarpasinninnamiuk. Aap. Aamma timimik paarsilluartut ilaa ukiorpassuit taamatut nuannersumik ingerlasaramik. Taamaappoq. Niels Henrik Andersen. Nuumminngaanneersoq inuttaa piareersutut nalunaarpat kivinneqassaaq. Tassalu anittarpoq. Aap, inissisimalluarpoq timaa. Ala, torrak. Maannamut siulliit marluk periareerneranni takinersaagallarluni. Suu. Atermuguna siggummigut tunnguatsiartoq aajuna allarterpoq. Nå, aap. Toriapiloorami. Suu. Taavalu aamma ajapersinnaanani taliimmi tamarmi illut tigummineqarami. Suu, ilumut taamaakkami. Mianernartorujussuugami. Qasuissorluni, aap, qasukkavissarniaraanni aamma ajoqusernermik kinguneqarsinnaagami. Suu. Torrak. Kisiannimi ingerlalaartukusiuvoq. Suu. Taava tulleq. Elias Jeremiassen Kvist. Yes. Nuumminngaanneersoq. Iliarsi, Niels Henrik Andersen, 125 kilo, taamaattoq timini siaarlugu ingerlavoq. Ilumut. Tassa. Kakkaak. Timi taliinnaanngillat, timip sinnera tamarmi, siaaqqaniarnermi timi tamarmi assoroorpoq. Ilumut. Tassa nukittuupajuk. Ilaa. Elias Jeremiassen Kvist. Dommerit qujanavippoq aamma paasissutissanik pajupallalaartaramitigut aatsaannaq. Ja. Niels Henriup oqimaassusaa takutikkiartupallappaat. Ilaa. Arnaq oqimaassusaa taanna taanavianngilaq. Ernini aatsaannguaq unammereermat. Aap. Ataataali. Tassa. Ataataata ilinniartitaarniassagaa. Lars Jeremiassenip angutaa. Elias Jeremiassen Kvist. Aamma ilaqutariiaat sumiiffinni arlalinni taanna timersuut aallukkaat malunnarpoq. Suu. Nunatsinni timersuutit arlalippassuupput taamatut pisut, arsaattartut, assannik arsartartut, suloqartartut, aamma Arctic Sports, aamma ilaqutariiaat, aamma ataatsimoorfigalugu ingerlakkaat malunnarpoq. Taamaappoq. Tassa qujanartumik ukioq manna aamma utoqqasaat arnani aammalu angutini unammisuni amerleriallannera malunnarpoq, taannartaa nuannequtaavoq. Elias Jeremiassen Kvist. Tassa ullumikkut unammissutini kingulleq isiginnaarparput. Massakkut angutit utoqqasaat isiginnaariarlugit angutit inersimasut nakkasiiumaarput. Taakkua aamma qilanaarnartorujussuupput. Assut. Taava aqagu qulit qeqqaniit unamminerit aallarteqqissapput. Kneel jump tassani unammissutigineqassaaq. Taava aamma eqqaaqqissinnaarput illeq. Aqagu unnukkut arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit KNR 1-imi. Maani Nuussuup timersortarfianinngaanniit aallakaatinneqassaaq Arctic Sports. Sammillugu. Elias Jeremiassen Kvist. Taava aamma ukua isiginnaartunut eqqaaseqqissinnaavarput tassa. Periutsit sungiusaatit YouTubemut takuneqarsinnaalernikuupput, YouTubekkut Arctic Sports Greenland allakkaanni ilitsersuutinnguaq qinerloorneqarsinnaavoq, isiginnaarneqarsinnaavoq, 20 minutsit sinnilaannguarlugit takissuseqarpoq, timersuutit assigiinngitsut unammissutigisartakkavut ilitsersuusiarinikuugatsigit. Tassa inuttaa nalunaarpat kivineqarnissaminut piareerluni. Periarneq aallartissaaq. Niels Henrik maannamut sivisunerusumik kivissimaneqarpoq. Hugo Thomsen siullioreerpoq, Hugo Ilulissaninngaanneersoq. Kivineqarpoq. Ai, tassa. Qangatavoq. Qangatilluarpoq. Ai, tali tassa. Appariartormata. Suu, aamma mikingajagamik ila. Suu. Takkuummik kisianni ingerlangaatsiarpoq. Kaallanniaraluaramigooq taama oqalunnguatsiarpoq. Suu. Isiginnaariaq aamma nuannisarpaloqaat. Suu. Aamma una nipaarsaarfiunnginnamik. Suu. Taanna nuannequtaasut ilaat. Taava tulliutissaaq Ole Tobiassen, Qaarsut. soorlu Karl Frederik. Karl Frederik suuli soorlu immaqa peqataaniinnarniarsimassaaq. Ilaa. Allassimagaluarami peqataasussanik. Suu. Taava Karl Frederik Thomassen. Tassa aatsaannguaq Tofutimi utoqqasaanik pissartanngorpoq. Aap. Suu. Isarussani ilaariarlugit Qasiap sanianiit ingerlaqatiginiarpaa. Tassa Aali nipaarsaarfiunngimmat nippassimavoq. Ullumiummat assorujuk inuit nipaakkamik. Aap. Piffissalersuisut piareerput. Karl Frederik piareeriaruni. Qiimmassaallutik ersaartaapput. Ikerasammiut unammiartitaat amerlalaaramik taakkuupput massakkut ersaartaallutik qiimmassaallutik taakku aamma Peter Qujaukitsoq Peary. Tassa kivitsilluataartorujussuuvoq. Karl Frederik Thomassen. Tassa. Allaanngilaq. Tassa tima inissisimalluaq. Assut. Tassa. Kusanaq. Qeqataanna. Tassa. Tassa. Ai, allanngunngilaq suli. Tassa. Tassa. Suli nakinngilaq. Suli. Suli taaq. Tali appariartulaarpoq. Suu. Aap. Kisianni. Angajuminaattorujussuuvoq. Maannamut. Allaat angutini inersimasuni angajuminaattumik inisseqqavoq. Taamaappoq. Angutini inersimasuni unammeqataasut arlallit taanna soorlu angajuminaatsikkumaaraat. Taamaappoq. Tassa. Tassa kusanaq. Karl Frederik Thomassen Ikerasak. Imminut oqigivoq, tassa. Sukassinnaapajuk. Suu. Affaanut killippoq. Suu. Taava. Niels Otto Christensen. Ikerasammiu aamma. Sungiusarluarsimapput Ikerasammiut. Assut suu. Taamaammat angusarissaartarput. Suu. Sungiusarluartorsuugamik. Timersortarfeqanngillat atuarfiit, ja, atuarfiit inaani sungiusartarput. Suu. Piumassuseqaraanni suna ajorami. Taamaappoq. Timersuutitta uku torraqutaat Aalimi angisuumik pisariaqartitsineq ajorami. Aap. Unammissutigissagaanni. Sungiusissagaanni. Niels Otto Christensen, Ikerasak. Inuttaa piareertutut nalunaarpat akiartinnera aallartissaaq. Karl Frederik Thomassen, angajuminaappasittorujussuarmik inissinnikuuvoq. Suu. Allaat angutit inuusuttut taama sivisutigisumik akiartinngillat. Suu, taamaappoq. Aamma timaa aallartilluarpoq, timaa inissisimalluarpoq. Ilumut. Naa. Tassa aamma imulluinnarpoq. Suu. Kusanaq. Ja, tassa piffissalersuisut allattungaat naammasseriarpat, dommerinaasiit takutikkiartulaarumaarpaat qanoq tulleriinneqarlutik. inissinnersut. Taava tassa angutit inersimasut Airplanemi unamminissaat. Dommerit tamarmik atsioqqaartussaapput angutit akuerisaasutut inissinnginneranni. Suu. Naliliisartut aqutsisuunerata suna tamaat akuereqqaartinnagu saqqummiunneqarsinnaasannginnamik. Tassa Alfred Lindenhann unammersuarnermi Arctic Sportsimi naliliisartut ittorivaat. Taava angusat taajulaarsinnaassavagut. Ila. Alfred Lindenhannip takutereeriarpagu. Ajugaasoq Carl Frederik Thomassen, sekundit 35, 59 sekundit. 59 hundrededele sekundillu. Ja, ja. Taava tulliuvoq Niels Otto Christensen Ikerasamminngaanneersoq aamma sekundit qulingiluat 97 hundrededele sekundit. Taava bronzennappoq Niels Henrik Andersen Nuumminngaanneersoq sekundit arfineq-pingasut sinnilaarlugit tikivissimaneqartoq. Fireeraalluni Elias Jeremiassen Kvist sekundit arfineq-marluk sinnilaarlugit kivissimaneqartoq. Taavalu Hugo Thomsen nummer femminngorpoq sekundit sisamat 53 hundrededele sekundillu kivissimaneqarluni. Taakku angusaannik aamma pilluaqquagut. Ilumut torrak. Assa 39 sekundit. Suu. Rekordi 48 sekundiunikuugami. Angungajaavippaa. Kisianni massakkut 1 minut qassit 20 sekundimik rekordiliorunarpoq Arctic Winter Gamesimi kingullermi. Tassa Niels Otto Christensen ajugaavoq. Carl Frederik Thomassen ajugaavoq. Suu. Niels Otto Christensen aamma Ikerasammiut nunaqqataat nummer to-ulluni, nummer tre-nngorluni Niels Henrik Andersen Nuuk, nummer fire-nngorluni Elias Jeremiassen Kvist Nuuk, taavalu Hugo Thomsen Ilulissaninngaanneersoq nummer femminngorluni. Taava tassa angutit inersimasut Airplane piareersarput. Unammissutiginissaanut piareersarput. Aallartiffissaat tunusinnerulaarniarunarpoq, akiarfissamut inissaq annertujaaq pikkorinnerit pisariaqartittussaassammassuk. Suu. Tassa peqataasussat tamakkissagunik, tassami piffissaq kingulleq peqataasut peqataanngiinnassallutik allassimaffimmikkaluarlutik peqataanngissinnaasarput, taamaattumik takussavarput peqataasussatut allassimasut allassimaffiat tigusarput, taanna tamakkerlugu malinneqassanersoq. Taamaassappat peqataasut 17-iussapput. Suu. Kisianni soorlu uani takoreersinnaagipput, Stiffi anniarluni twofootsernermi nalaani naani annerigamiuk. Soorlumi aamma ilaaniarnani nalunaarsimasoq. Taamaammat kivitsisuusaqattaarpoq. Aap, suu. Aamma imatut kissassertutut taavalu unammeqataasussat akornanni inissisimanngilaq, aammami unammissutsit pingaarutillit aamma angusarissaarfigisinnaasai tulliuttut ulluni tullermi pisussaagamik. Aamma one foot high kick taanna aamma pikkoriffigisorujussuuaa. Suu. Taamatuttaarlu aamma tassa marlaliupput. Taamaappoq. Aamma head pull Steffen Knudsenip aamma nukittoqigamimi aamma pikkoriffigivaa. Suu. Tassa angutini inersimasuni soorlumi Tittu siullertut piareersartut takuneqarsinnaavoq. Tittu. Aap. Ville Ilulissat. Tittu tigummiartingaatsiarsinnaavoq. Suu. Aamma Aavik nalaani top 3-niippoq. Eqqaamerpianngikkiga to-nngornersoq. Aap. Tassa 2016-imi tamaani Nuummi Arctic Winter Gamesertoqarmat Sittu rekordiliutigaluni pissartanngorami. Aap. Ingerlanermini piffik ingerlappaa assorornissani tamaat pilermat nipissani tamaat anillugu assorornera. Uanga ullumimut tikillugu suli eqqaamasarpara qiiammertarluni. Taama attortinnartigisumik inummik tunniusimasumik tamaviaavissortumik isiginnaarama. Ullumimut suli tikillugu qiiammertarpunga. Aajuna kivinneqarpoq, aamma timaa inissisimalluarpoq. Suu. Una akiartut sukkassusaa apeqqutaanngilaq. Suu. Sekundilersuut taanna apeqqutaavoq. Taamaappoq. Siornatigut meterilersorneqartarnikuugamik. Aap. Tassa timaa inissisimalluaq. Assut. Taanngilaq arlaanni qisummilluunniit qeqattarsagaq. Suu. Tassa. Suuttalia appaallalaarpoq aarimmi. Torrak. Aamma tassa sukassinnaakasik. Suu. Timimi nukii sukannissaanut tassa ilikkarluarsimasut ilaat. Kusanaq. Kisianni tassa tulliulluni maannakkut periartussaq. Minik Møller Platou. Aap. Allassimagaluartut peqataanngiinnassallutik aalajangersimasut arlalippaalussuugunarput. Minik. Minik. Aamma nukittoorujussuuvoq. Joo. Kisianni aamma oqinngilaq. Taamaattumik timaanut aamma piumasaqaat uani unammeriaatsimi annertuvoq. Joo. Tittu maannamut siuartuuvoq. Taamaappoq. Sekundiatigut ima naluara Karl Frederik angoqqaneraa. Aap. Ila soorlu. Suu. Tamatuma nalaaniittoq. Nalunngitsorujuupput. Suu. Sekund 35. Aap. Taamaassorivara. Minik. Tassa Arctic Winter Gamesimi Dene Games aallaavigalugu tassa unammisartuuvoq. Taamaakkaluartoq aamma Arctic Sportsimi ilaalluartorujussuuvoq nunatsinni. Suu. Unammersuarnermi. Aamma kivitsinnermi timaa inissisimalluarpoq. Tap, tap, kisianni tap, tap. Allanngulaarpoq. Suu. Ja, tassa soorpoq, akiupput. Suu. Tap, tap, tap. Tassami. Aa, tassa. Aamma ajoqusernaveersaarnissuani apeqqutaagami. Suu. Assoroorluni unammiassaatsit aqqusaartussaavaat soorlu aqagu unnukkut stick pull. Ja. Taanna Arctic Winter Gamesimi pissartaassutigisani. Ja. Aqagu unammissutigisussaavaa. Suu. Tittu siuartuugallarpoq. Suu. Qaqortormioq. Anda Mikaelsen. Pipi Mikaelsenip sanianiit. Sukasarniarpasippaa. Aammalu timaata inissisimannga aamma eqqaallattaallugu. Tassa timi inissisimanera pingaaruteqartorujussuugami. Sekuntiminiararakassaat tassa dommeri naliliisartuunerup periarfissaritittarpaa aaqqinnissaanut. Aaqqinngippat tassa takullattaavoq unitsitaasut. Aap. Ingerlaniaraluarlutik. Tassa, tassa. Periarnera taannaannaavoq. Suu. Pivinngitsoorpoq imminut. Suu. Aamma soorlu annialereerami suuffutsernermi nalaani. Naani ippigillattaarpasikkamiuk. Aap. Taava Kenneth Broberg Qasigiannguaninngaanniit. Ja. 77. Soqatigiiffiilli atia alianaakkaluassusia. Aap. 77. Aap. Kenneth Broberg. Tamassi nunaqqatai illersueriilipput. Tittu, maannamut siuartuuvoq, Titus Wille. Suu. Tittu Wille. Ja. Kenneth. Aamma timaa inissisimalluarpoq aallartinnermini. Aammali. Suu. Sekunderpassuunatik. Kenneth qangattarpoq. Aap. Taavalu Peter Qujaukitsoq Peary. Peter aamma sungiusartorujussuugami nukkassarnerup tungaatigut. Suu. Pissanganarpoq qanormita uani. Ilumut. Imminut oqigitigissava. Ukiut kingulliit tassa ilaaqqaarami nunatsinni unammersuarnermi aatsaat ilaagami Arctic Sportsimi. Angusarissaarpoq assut. Suu. Kingusinaaraluarluni. Ukioq manna qanoq siuariartigisimassanersoq pissanganarpoq. Nukittuneqqisaattuni assorujuk angusarissaaqattaarpoq. Suu. Inuttaa piareertut nalunaarpat periarnera aallartissaaq. Tassa Peter ilaqutarivaraa. Aap. Illersorpara, aana. Aamma aallartilluarpoq. Suu. Tassa. Aallartilluarpoq. Suu. Soorlu tullersortinngorpoq ilaa maannamut. Tassa. Assut. Ja. Torrak. Ala. Tullersortinngorpoq. Suu. Peter Qujaukitsoq Peary. Torrak. Nivissumik kivippoq. Kusanaq. Qaanarmi Tittu Wille. Kiha. Kiha. Tittu Wille siuartuuvoq. Peter Qujaukitsoq Peary. Tullersortaagallarluni sulili periartussat Andreas Johansen pissanganarpoq aamma. Ilaa. Aamma taama timimiut sungiusarluartartuugami. Aamma nunaqqataa qulitannguaq Tinnaaq. Aap. Tassa aamma ajoqiinnarniarpoq. Qulitannguaq Tinnaaq. Tassa unammigiaqaataa. Aap. Imminut assut oqiorpasippoq pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq. Inukkuaq. Kivippaat. Ja. Ajortarluartupilussuuvoq. Kisianni tui appariartorput. Suu. Ingerlaannaq. Attatta. Aap, aajuna. Ja. Ilivaat. Suu. Ja, torrak, qangatavoq. Suu. Yes. Taava kina tullinnguutissanerpa? Ila. Nakkutigerujussuarput. Erneq Zeeb Qaarsut. Qaarsarmioq Erneq Zeeb. Aamma assut imminut oqiorpasippoq. Tassa allassimasut 17-iugaluarami kisianni taama amerlatiginavianngillat uani unamminermi peqataasut. Suu. Naammasseriarpata aamma minnatsitsinera pissannguatsiarput. Suu. Taanna aamma takussavarput soorunami. Suu. Taa. Erneq Zeeb. Suu. Qanittarluartupilussuuvoq. Tassa tassani 45 graadingajammik inissisimatippai. Joo. Imakutsiaangateqqissaarnagit taanna immaqa iluaanerusimavaa. Ilaa. Kisianni aamma sekunterpaalunni akiaartippoq. Joo. Kisianni malunnartumik Tittu Wiele siuarpoq, taavalu Peter Qujaukitsoq Peary tullersortaalluni. Joo. Taakkua siuartuunera taanna ersarippoq. Taava ukua tulliuttut qanorpiaq inissisimanersut suli nalileruminaappoq. Maannakkut Aputsiaq Lyberth Tasiilaminngaanniit. Massakkut tulumiut. Aqqutaa ungasikkami qangatangaatsiarnissaa. Aputsiaq. Atia sinnerlugu unammiartorpoq. Tassa piareeriarpat kivittussaavaat. Unammisut apeqqutaasarami qanoq sukkatigisumik piareernersoq. Samaasiarsimassuarpoq. Kisianni tali tappaallalaannguarput. Suu, assorujuk. Tallini siaangatikkamigit. Sikorniullugu aajuna assororpoq. Suu. Suli akiuppoq. Inissisimassuarpoq. Peter Peary angunerpaa, ilaa, imaluunniit angunnginnerpaa. Ilaa. Aputsiaq Lyberth, Tasiilaminngaanneersoq. Akersuulluartupilussuuvoq. Malunnarpoq assorornissani tamakkerpasippaa. Taava nunaqqataa tulliuppasippoq. Suu. Andreas Johansen. Pissanganarpoq qanoq Anda aamma maannakkut angusaqassanersoq. Imminut oqigisukasiugami aamma. Aap. Aputsiap saneraani qimmassaasuuffiginiarpasippaa. Aap. Nå, Elia saavinileraluartoq una. Aap. Ataasiinnarmik illersuisoqartussaagamik. Aap. Taava aappaa peersinneqarpoq ataasiinnaasussaammat. Andreas Johansen, Tasiilamiit. Piareerpoq. Anersaartorluariarluni. Piareerpoq. Aap. Aallartilluarpoq. Au. Tassa. Qujanartumik amerlanertigut unammisartut namminneq killissanik nalusannginnamiuk. Aap. Tassa maannamut Tittu Wiele siuartuuvoq. Apeqquterujussuuvoq normu 2-usoq tassaanersoq. Peter Perry imaluunniit Aputsiaq Lyberth. Ila. Qasiaq. Qasiaq Lange. Lange. Ikerasak. Qasiaq aamma imminut oqilaartukasiugami. Suu. Pissanganarpoq sumut inississanersoq. Aatsaannguaq utoqqasaani sungiusaqatigisartagaa immaqa takuarput. Aap. Imaluunniit angutit inersimasut. Suu sanilliullugu sekundit 35-annguatsiarput akiartikkami. Aap. Takivoq. Iluma. Qasiaq Lange. Piareersarpoq. Ikerasammioq ataaseq. Tukkaarnertalerlugu qiimmassarpaat. Suu. Qiimmassaqatigiillarpakkit. Assut. Sima. Sajullattaalaalersorlu. Talerpia mikigilaarami aamma. Aap. Takkuummi. Takatittuartorujuuvoq. Taava tassa pissanganartua qanoq ukua tulleriinneqartut. Qaqortuminngaanniit suli, soorlu. Suli. Ernitsiaqaamuseq. Naamik, Qaqortuminngaanneertoq. Aap. Qanormaana. Qaqortuminngaanniit. Pappiaqqamik tigumiaatsinni allassimannginnami. Suu. Taassuma tunniunneqarnerata kingorna peqataasussat allannguuteqalaarnikuugamik uani unammisaatsinni. Soorlumi kingulliorpasittoq una. Suu. Inuttaat piareerput isigippat kilikkumaarpaat. Inuttaat taanna nammineq ilisimatittussaavaa tassa. Aajuna kivinneqarpoq. Anuttarpoq. Tali allanngulaaramik. Suu. Anuttarummi. Suu. Torrak. Taava pissanganarpoq ukua angusat top 5-imik. Aap. Qanoq isikkoqarnersoq kisianni qularnanngilluinnartumik tassa Tittu Ville angutini inersimasuni siuttuunissaa qularnanngilaq. Suu. Taamaasilluni ullormut unammissutini kingullerpaaq takuarput. Taava ingerlaannapajaaq uiminnatsitsineq pisussaassannguatsiarpoq. Suu. Unanngoruna nukappiarannguaq Ikerasamminngaanneersoq. Aap. Unammisunut pisortatigoortumik peqataanngikkaluarluni. Takutitsiniarpoq. Peqataalaarusuttoq. Torrak. Taava Angusat najorsinnaanngorpagut. Najugaasoq Tittuviilu sekundit 40 sinnilaarlugit takiartippoq. Nummer 2-nngorpoq Aputsiaq Lyberth Tasiilaq, Tasiilarmiut pilluaritsi. Nummer 3-nngorpoq bronzennalluni Aputsiaq sekundit 22 sinnilaarlugit akiartippoq. Nummer 3-nngorpoq Peter Perry, Qaanaaminngaanneersoq, sekundit 19,66 hundrededele sekundillu akiartippoq. 19,66. Aap. Taava Qasiaq Lange nummer 4-nngorpoq, sekundit 14-it 85 hundrededele sekundit akiartilluni. Erneq, Erneq Zeeb nummer 5-nngorluni. Erneq Qaarsuninngaanneersuuvoq. Suu, maanngaanniit pilluaqquagut. Torrak. Aajuna, nukappiarannguaq. Assa. Assa, nukappiarannguaq. Angutit inersimasut qassit qaangerpai. Tassa. Arlalippassui qaangerpai. Suna allanngulaaqqavoq, kisianni ajunngilaq, tassa. Takutitsineruvoq. Assa. Suli qangatavoq. Suu. Tassalu. Assa. Torrak. Tittu angulerpaa. Qaangerpaa tamaasa. Pissartanngorpoq. Tassa nuanneq. Assut. Torrak takutitsivoq. Pisortatigoortumik arlalipparujussuit qaangerpai. Suu. Ukiut, ukiualunnguit qaangiuppata. Qasseriarlutik kaajallattalersimassanerpoq. Suu. Torrak kusanaq. Tassa Tittu nunatsinni pissartanngorpoq. Aputsiaq Lyberth Tasiilameersoq nummer 2-nngorluni angutini inersimasuni. Taavalu nummer 3, Peter Qujaukitsoq Peary. Tassa ujuminnatsitsineq. Erniinnannguaq. Assaami isiginnaarlugit assorooqataarnangajapporluunniit. Suu. Ila. Suu. Ima Numan TV-mi isiginnaaqataasunnguit aqagu sanneqqassakka. Ila. Tulliani isiginnaarnialersi kissasseqqaalaarisi. Nuann. Taamaasilluni ullumikkut unammissutit tamakkerput, taamaallaat kiserngorupput medaljinnattussat. Angutit inuusuttuaqqat, taavalu angutit utoqqasaat, taavalu angutit inersimasut, taakkua ujaminnannissaat kiserngoruppoq. Taakku takoreeriarutsigit ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissavarput aqagu qulit qeqqaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangittussaavarput. Aqagu unammissut malinnaaffigisassarput una, takutitsiagaat puisaasaarneq tassaavoq knuckle hop. Ja. Arfininngorpat kingullerpaatillugu unammissutigineqartussaq. Tassa aqagu qulit qeqqaninngaanniit unammissutigineqartussaq tassaavoq kneel jump. Ja. Tassa seeqqoqqalluni inissisimasinnarluni siumut pisseriarneq. Unammeriaatsit tamarmik nassuiaatitaqarput. Issittoq imaannaanngitsoq siulersuatta inuuffigisartik inuusinnaaffigiumallugu inerisarsimasaat. Tassa isiginnaartut YouTubekkut ilitsersuusiannguaq takorusukkunikku Arctic Sports Greenland allariarlugu ilitsersuut isiginnaarneqarsinnaavoq, kalaallisoorpoq. Noah, assut ullumikkut aallartinnera nuannerpoq. Suu, ilaana. Inuit imminnut oqigisorsuit isiginnaariarlugit sukariallaqqissorsuit isiginnaarpagut. Tassa ulluni tulliuttuni taamaakannerput nuannersut isiginnaartartussaagatsigit neriuppugut aamma maanga Nuummut Nuussuup timersortarfianut isiginnaariartoqartarsinnaavoq akeqannginnami. Lars Jeremiassen. Nummer 3-nngorpoq, angutini. Inuusuttuni. Inuusuttuaqqani. Inutsiaq Rosing. Qaqortuminngaanneersoq. Atia taanna pilaartussaassavarput. Kasper. Aap, Kasper. Kingulia ilanngullugu pilaarusinnassooq. Suu. Qaqortormiut aamma pissartanngortitsineraanni aamma pilluaqquttaarpagut una unammeriaaseq maannaanngittukasik atorlugu. Taamaappoq. Inuusuttunnguit uku assut takutitsilluarput aamma. Suu. Sorujussuaq. Two foot high kickimi Lars Jeremiassenikkut Inutsiaq Rosingilu imminnut unammingaatsiarnikuupput. Taava angutit utoqqasaat. Nummer 3. Niels Henrik Andersen. Nuuk. Nuumminngaanneersoq. 125 kilo. Suu. Tamanna ajoqutiginnguarnagu nummer 3-nngorpoq. Inuttaat aamma tamanna nuannaarutigerpaseqaa. Suu. Niels Otto Christensen, Ikerasak. Carl Frederik Thomassen. Ikerasamminngaanneersoq. Angutini utoqqasaani. Aappaannimi. Ajugaasuuvoq. Sivittalaarujussuarmik qangatavoq. Suu. Kusanartumik assut. Maamma angutini inersimasuni ilaasimasuunila. Suu, aamma ujaminnaqataasimassagaluarpoq. Suu, Tittu unammilligaatsiaraluarpaa. Ikerasammiut. Ajunngeqaannaasut. Taava angutit inersimasut. Qaanaaminngaanniit. Peter Kujaakitsoq Perry. Kiha. Kiha. Aamma nuannaaqaaq. Assut. Aamma inuttaaq qiimasuugami. Joo. Aputsiaq Lyberth, Tasiilaminngaanneersoq. Avannaarsuaniit Tunumut. Tittu Wille, Ilulissaninngaanneersoq. Tassa Tittu marlunnik ujamilerneqassaaq, aappaa Arctic Sport Greenlandip pissartanngorniunnermi ujamigitsitaa guldi atissavaa. Taava taassuma saniatigut angutini inersimasuni pissartanngorami. Taamaattumik aamma Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit tuukkamik ujamilerneqassalluni. Airplanemi ajugaasoq tuukkalerneqassaaq. Aap, taama. Ila. Aana Claus Nielsenip atitittussanngorpaa. Tuukkasoq 7. Tassa 8. Tassa 7. Naa, tassa timmisartorsuaq nutaaq. Boeing. Aap. Aap. Boeing. Timmisartorsuaq nutaaq. Angussuit maanngaanniit pilluaqquagut. Taamaasilluta ullumikkut tassa maani Nuussuup timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput, aqagu nalunaaqutaq qulittoqqa maani Nuussuup timersortarfiani aallakaatitsinerput nangissavarput, taava aamma aqagu unnukkut KNR 1-imi Illeq aallakaatinneqassaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit maani Nuussuup timersortarfianinngaanniit Arctic Sportsimi unammisaqattaarnerit tassani aamma sammissallugit. Ullumikkut malinnaaqatigatsigu qujanaq, aqagu aamma isiginnaaqataaqqilluarisilu. Naggaseqqissaavani aamma uani unammersuarnermi ullup ingerlanerani Fair Play. Aap, aap. Tunniunneqartartoq kingullorpaarpaamik tunniunneqalerpoq. Ulloq siullermi timersortartoq takutitsilluarsimasoq. Aap, taanna takoqqaalaassavarput. Peter Qujaukitsoq Peary. Ullormut takutitsilluartoq. Aap, aamma. Pisarnermilu sunaas nuannaangaarluni. Suu. Aajuna. Sassarpoq. Tassa. Ulloq naggaserlugu Fair Play. Kattuffimminngaanniit tunniunneqartartoq. Petermut tunniunneqarpoq. Aajuku Arctic Sport Greenlandip unammersuarnermi aqutsisitai pilluaqqusipput, aamma uagut Peter pilluaqqorujussuarparput. Suu. Kiiha. Kiiha. Tassalu ullumikkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput taamaasilluta naammassivarput, aqagu qulit qeqqaninngaanniit aallakaatitseqqilerutta aamma isiginnaaqataalluarisitoq. Ilumut, ullumikkut qujanaq.